Thixo. Hallelujah. Jesus. Shiye into ashiye. Oh my God. Ashiye iposition yakhe, ashiye professional, adlale ngamadimoni. Hallelujah, ngoba uhlala u-understand. Uthi 1 chapter 12, phambi verse 25. Uthi xa abaSadusi bebangale Yesu ethetha ngendoda enonyana lo nkosikazi wakhe batshata onyana bayi-7, ababini abantwana, wafa. Bayabuza kuye, eluvukweni uzuba ngokabani? Amen, bangcwele. Uthi uYesu ezulwini akuchazwa akuthathwa. Amen, bangcwele. Kodwa uthi ngoba ningazazi izibhalo nokungawazi amandla kaThixo, nilahle kakhulu. UThixo anguye owabafileyo. Bangcwele, ngabantu athi umntu kuba yena eligqirhakazi okanye intoni, acinga ubana ayethandaza uzaviwa nguThixo. Hayi, uThixo amva umoni bangakhange abe uguqukile. Uthi uIsaya 59, izono zenu zibusithelisiwe ubuso bukaThixo ukuze angevi. Ngoba uzimosha ixesha ngoba ufuna ukubuka uThixo, ufuna uyenza le nto ngathi yinto. Hayi bangcwele, unqulwa yena yedwa, akaqutywa, akalinganiswa, akafaniswa, unguThixo yedwa. Amen, bangcwele. Noba bangazilungiselela, noba ingangathi le nto iyathandwa, bangcwele, qiniseka ukholweni lakho, qiniseka ubambe, ngoba uzawusindiswa. You have to work your salvation. Sebenza ukholo lwakho, hlala kuThixo. Bangcwele, amadimoni wazukuyeka kwathi into ebalulekileyo, hlala kuJehova, ngoba sinikwe igama lamagama, igama likaYesu athiwa uliza umnke konke. Thizilebasi kwafika ukukhanya, abantu abafuna ukukhanya bathanda ububi ngoba be-evil. My God, baqale sikwi-last days. Uzabuya uYesu azobamba ibandla lakhe, azobamba abangcwele bathandiweyo. Ndiye ndithi phaa ebandleni andithetha, ndithi, jonga mntanam, ngoba lokuba zi-altar siyabizwa xa kusetyenzwa kokwenu, kuzawumiwa phaa kuthe nalaa mntana bani ubani siyamcelela apha kuni izinyanya, engazazi uba bakhonza zona, ngoba wonke umntu othe wenzi wathi ukhonza izinyanya khange aqalise, khange aqalise. Haleluya, kakaze aqalise. Amen. Ngoba uSathana kadinga igazi, wenza imigudu, enza abantu baphuphe, enza abantu bathafuna uhlatywa, uhlatywe, ngoba wenzela amadimoni akhe, uwanika ipower. Awusebenza kuloo lapho abaleleyo bona balele. Haleluya, abaleleyo balele, kodwa egameni siwanqula amadimoni egameni lezinyanya, zibe zona zingazinto. Athi umntu wasemi uva abize athi uYisake, uAbraham, uIsake, uYakobi yayizizinyanya. Ndibizobani? Ucinga bangathi bekholwa bazoba zizinyanya ezabangakholwa? Haleluya, bekholwa athi omnye hayi, afile nje uyathetha, uthetha bani? Awungeke uthethe nomntu ongamaziyo, ongena-connection naye. Haleluya, igazi lika-Abheli lithetha kwaba basindisweyo, linikeza ubungqina baba wahamba kakuhle, wenza kakuhle phambi koThixo. Thathe ke ngoku le nto kuba ufuna ukwenza le nto. Bangcwele, abantu bayicoce eBhayibhileni ibingahlangani ngumnikazi. Bangcwele, lithi izwi leNkosi akufa umntu. Haleluya, incwadi yeNtshumayeli 12 verse 7 verse 5 ithe ingqayi ingabuyela emhlabeni, umphefumulo ubuyela kulowo owawunikayo. Amen. Ndingaya umphefumulo ubuyela kuThixo, uzoba leli xesha. Umphefumlo uzawuziqesha phi ke ngoku? Azothi ndinxanile, azothi ndilambile, azothi ndigodola njani isibhukubhuku, ndigodola njani ilitye? Ngoba uphuma umphefumlo kaThixo, akusekho mntu phaa. Le nto ibimenza umntu ingumphefumlo lo ubuyele kuThixo. Ngokugodoliswa yintoni? Amen bangcwele. Jesus, God overlooked the time of ignorance. Amen. Uthe maphakathi eternity past, kwi-generations negeneration, njengoba ke bangcwele ngabantu athi umntu le nto yayisenziwa ngoba omkhulu, aba omkhulu bazambona uThixo bona, ngoba khange le nto ifihle ityhileke kubo, khange bona babazi Yesu, baze uThixo bazi uqabatha. Haleluya! Ngoku bona bazaba sebukumkanini, ngoba bafuthe izinto bezenza behlonela uThixo, besithi bayazi bayela kuThixo. Namhlanje uvuke endaweni ezithandwa nguye, azoma kule nkundla, athi uyayihlonipha. Haleluya! Amen bangcwele, bathandekayo, uYesu bangcwele akufanele ubuze ukuthi yini le ndayithola enqoba zonke izimpi, unqoba konke, unqoba zonke, unqoba konke. When we say we are more than conquerors, it's when we know uba soyise ngokugqithisileyo. Haleluya, haleluya! Ufuna abantu abazoyenza eyakhe intando ukuze bazokwazi ukutsho, "I am more than a conqueror." Bethokoza izolo, there are crowns for those who conquer. If uzohluleka ngoku, you'll miss your crown, you'll miss the crown. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Ndifuna ukuthi bangcwele, le nto siyenza ngembeko ekhaya, ngoba ningekho nje nisesikolweni, khona imisebenzi mhlawumbe ehleliweyo, hayi, silinde babuye sizokwenza umsebenzi onje nonje nonje. Amen bangcwele. Uzafuna uzoguqa, kuthiwa, "Nkosi yami, uzawufakwa ngofumana umsebenzi, gcina ufunda, khawube uzoguqa, thatha isinefu, thatha amalaphu, khakuphahlwe." Eyi bangcwele, siphahla thina, sibhekisa kuThixo ngomthandazo, simbize asive. Afuna ukuthi check yourself, qala into ongayenzi kahle khona le nto. Ngaba ndinciphe emthandazweni? Ngoba lithi izwi leNkosi, First Thessalonians chapter 5, hallelujah, from verse 16 to 18, uthi, "Always rejoice." Ithi, "Pray continually and give thanks in all circumstances." Mhlawumbi wena ngoba ijoy awusarejoice, udakumbile. Le kanti uthe every day kumele siqale sinovuyo lwakhe, siqhubeke nokuthanda. Thina sisenta amaxesha othandaza bangcwele. Senza njani? Sisente amaxesha. Asithi ngodine-gap noba ixesha likafiki ndikhe ndimbize, ngoba uSathana akaphumli bangcwele, bathandekayo, kulalwa kaSathana. You don't sleep. Uyakwazi ulala ngo-12 midnight, ugobela beguqisile, ekuyalela izinto zonke phezu komhlaba, ahambe yolala ngo-3, uyavuka, kuyashayelwa, funa uyophetha. Hey, boss. Ah, sinami. Haleluya! Awulali, there's no rest. Uqale uyabona uzawulala, ntanga zakho zogeza la. Haleluya! Namhlanje bangcwele, iintanga zethu eziseva amadimoni zigeza ngathi, ngoba siyalala, siyalala. Uchallenge imimoya ngoba uyalala. Haleluya! Amen bangcwele, amen bathandekayo. Thixo ufuna abantu abazawuma. Bangcwele, kulate ngoku, there's no time to backslide. Haleluya. Nawe unento ofanele uyayenza so that uzokwazi ufika kwi-glorification. Haleluya. Mangwana asisebenza wedwa, wena ungamncedi. Nokuthi umuntu ungamncedi, ungammameli, ungamthobeli. Wenze le nto eyakho iphathi uyenzile. Phaya abangcwele, wawungaxelelwa noba sekuthiwa ubhujelwe ngumamakho. Ngoba le nto ethi abafuni ukhathazeke. Le joy uThixo athetha ngayo ezwini lakhe, uSathane uyayazi. If ufuna uhamba kakuhle, awuxelelwa noba ubhujelwe. Ubona nje sowukhulula impahla, uhambe uyogalela uthuthu, utshintshe ezi mpahla zalapha zoba ungumkhwetha. Kamngcwabe kokwenu kugqitywe, ngoba injongo yakhe akafuni xa ifika le dark angel ifike wena u-upset phaa sawujika nemessage. Yho. How many times siba upset thina? Yho. Kukangaphi? Uye nakomthandazo uqoba Nkosi yam ndiyazikhala. Sekuthandazwa because ngale nto caciswe ngulo. Bangcwele. Hayi bo, ukhona lo uzakucacisa uze ukuze bathandekayo azocikida acacisele ukuthi Nkosi yami ukwazi uya kuThixo uthi bawo uxolele ngoba watsho noStefano ayibuzwa ngamanye wathi Nkosi usuke babeka ityala ngesi senzo. Oh, kodwa mna I so wish God can deal with her for me. Hallelujah. Asithi ba amenze asendibona isenzeka le asikathi athi wayekuvise kabuhlungu. Hallelujah. UThixo uyayazi. UThixo utheni uyayazi. Bangcwele bathiwa siyaxolela. Siyaxolela bathandekayo. Uxolela kumnandi, uxolela kubuhlungu. Hey bathandekayo, uyifeyike le nto until yenzeke. Ndingawathi ke ndishumayele into engqobayo, ndishumayele into engqobisileyo. Bangcwele, ndiye ngasinseki kwecala lokuzonda nothini. Wayethi lo mntu ndenza into xa ndimbona ndiziva izele zam ngathi zihlasenyuka ziyasheyika andikwazi ujonge emehlweni ngoba andivi mnandi entliziyweni ndiva amakhwapha ebila ngoba andimfuni lo mntu. Yho. Nkosi. Ngokundenza akandiphathi kahle. Kodwa bangcwele yafika inkosi. Ubaba nkosikazi uzawule bokuqala. Uyiphrithende le nto. Bathi abangcwele uthi bakuva bayayi kusenzeka. Phinde uqhubeke izawuthi ithule ithi thu ive ngawe. Ubathande sebengakufuni. Futhi uzenza isidenge. Haleluya. Izandla sengathi ziyadluliswa nje ukuliswa. But uqonda ukuthi Nkosi yam ngoba ndizondelele ukuba ndiyokubona. Uphinde uye uhambe uve sometimes aya uphushwe kodwa uphinde ngokufuye uhambe uzawudadilwe. Wena uyanqoba. Akuzuba lula ukholo bathandekayo. Akuzuba lula bafikelela kwendawo uThixo afuna kuyo. Sathane uzawuphusha but nawe qhubeka nokwenza okulungileyo ngoba sizawubheka ngobulungisa. Njalo. Haleluya. Ukuthi bangcwele. Ndiyazi kahle. Ungakazazi noba kuthiwa nyhani le nto ofuna uyenza. Uthi ufika kudala ndibuya esikolweni xa ndisithi edongweni lasekhaya nantsi ifoto yomntu ongutata undijongile uncinci izinto ethi ndaphinda ndisithi ndiyashweka. Ngoba uSathane uyakufunza funa uzakwenza izinto uzazenza ii-signs zamadimoni zokuba wela kule nto. Ndithe bangcwele izinyanya azingamntu azingamntu. Your forefathers, your ancestors, kodwa mkhulu bamntana is late akayiyo. Nakhona why ndaphuma endicela ukuthi qhubeka mntana. Ubambelele. Ngoba ndandingocomplaina kuye kakhulu. Xa ndisenza into, ndibona kutheni kanti ndasona njalo ndiphatheke kangaka. Ngoku ndingakholwa abangcwele, hayi ndandisoyika. Nawo ungekho, hayi akho mntu besenza nto kubo. Hayi, hayi, engekho. Andingaba ungubani na? Yena nguye kuphela. Omnye nomnye ayinandaba. Futhi njengoba sengutata uthethe into wrong bendiyeka naye. Ndifike nditsho ukuthi sundiqhuba kanje. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Khona igema utata wakhona somnuma esuke ehlile. Utata wakhona wamfeyisa uba wayezihamba nenkosikazi yakhe nge-unholy hours. Ndathi masambe siye. Hlale ngole baphile. Thatha umntana amasana ngiyakisha egizeni. Ndathi siyaphi? Ndathi yabona itata. Yayimfundisi otata kanti bazi icawa yakhe. Ndathi yabona umyeni amzenza sure awuprotected kodwa yiloo nto. Wenze into nje you will know. Ndandinepower endingayazi uba yayivelaphi. Safika kuthixo sifuna uba ngamabhetyebhetye ama-athalala. Amen. Haleluya. Ndandisiya ndayindlelaphi. Wena undenza nantoni nala tata? Somgezela endlelani. But ke shembe wavela wakhotha wathi hayi mama ngathi ndiyaxelela qha ndifuna zoxela enzeke into uzenza sure wena akarojwa ebhayi akenzeki nix. Haleluya. Amen. Nangoku. Amen. Nangoku zange rojwa. Zange yenzeke nto. Ngoba wayesithi engawenza inceba kanti yena ujongile ububi. Haleluya. Ngoba ngolo kwazi kwenza into entle ebantwini. Kodwa into yakho into oyenzayo bayijika abantu bayenze into embi. Haleluya. Namhlanje bathandekayo masimfune uThixo ngeenhliziyo zethu zonke. Amen bathandekayo. Futhi ujonge ithi izwi lokuba sibathandekayo uthi uThixo ubheka boyise ndivelela konyaka kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithiyileyo. Yes, each and every one uzawumela izono zakhe but he visits the iniquities zabazali bethu. Ngokuthi le nto zijonge wena ukweyiphi generation. Ukule generation yokuphinda uthi babawo babesithi baba yikwe generation yokulungisa izinto ezazenziwe kakuhle. Ngokuthi baba wayefuna ngoyenze ngokwakhe kodwa wathumela unyana wakhe noZekariya ngeyinguye ifarana but kadinge banyana now lixesha lonyana. Haleluya. There's no gender ke banyana bakaThixo. Kodwa ufuna baza kuma bame emakhaya balungise izinto. Ukwayiphi generation? Kune generation yokuba ngaba uthi ndobe phansi. Sala thini phansi. Eyabhonga khona yethu. Yakhona imvana yaseKalvari. Yathi kugqityiwe. Zagqitywa zonke izinto. Namhlanje singabakhululekileyo. Siphatha siyawoyika. Siphatha nesibindi. Siphatha sazi ukuthi sithenjwe ngamazulu. Sithenjwe ngamazulu. Haleluya. Haleluya. Khawubambe iposition yakho yobunyana. Jesus. My God. Rabokoshaya. Rababasetelabakoyenda. Khawubambe iposition. Bazakufaza ngamfuni. Uzabafuna ekhaya. Kodwa they will come around. Awusenza kakuhle. I know ipain. Yokufunwa ekhaya. Hallelujah. Khabazalana nawe. My God. Athi nimile. Atsibise isandla sakhe ngawe. Abulisele umfeka kwakho. Uthi bawuyanga ngamoto emngcwabeni. Ushiye kumi phansi. Ulayishela abantu asandobazi. But uqhubeka uthi Nkosi ncede. Because you know better. Hallelujah. Sazi ngcono thina. kanje, lo mntu uhlukumezayo khayazi uba this is a baby, ubaba lo. Suzimoshela ixesha ngomntu okuhlukumezayo ongubaba ofuna ukuba uqale ufike kule level yakhe. Wena uyi-grown up, act as one. Haleluya. Abazukuyeka abantu bazayenza le nto ngoba injongo kukususa endleleni kaThixo. Yima isibindi, khalipha intliziyo yakho, uzibalele noba ngenyuka noba ngehlela, ndizobambelela. Yabajelelwa bangcwele. Hayi. Oh, ndiyababheka. Yayisenziwa ngoba omkhulu. Generation yoba omkhulu engeyazi le nto. Generation yoba omkhulu engayazi imfundiso. Generation yoba omkhulu yayifihliwe. The hope of glory kubo uYesu waseNazaretha. Amen. Amen bathandwa. Thixo ufuna usinceda. Haleluya. Bukhona Nkosi yami. Uthi hey Mama Lloyd, uthetha nami yazi. Ekhaya lam kunje. Ekhaya lam ndiyayazi uba ndilindiwe. Uzawukhatha utata omkhulu, uzawubuyiswa. Uzawukwenza 1 no 2 no 3. Ndifuna ube yinyama. Haleluya. Uyayazi le nto. Ekhaya umane uxelela uba into ibeke lapha le. Amagqirha ngawala. Funeka nawe ube lilo. Ngenye imini. Haleluya. Ukhona. My God. Funa ukuthandaza nawe namhlanje. Ukuze le nto ukwazi ukumelana nayo. Bengcwele ndidla ngothi jonga. Bazawuthi xa uphangela kuthiwa ukuba imali yethu besifundisa wena. Ngoku ufuna ukhupha imali yokwenza imicimbi yalapha ekhaya. Kanti ukufundiswa ngumzali iduty yomzali. Into endiye ndithi mna ndijonga mgrosarele ukutya aza kutya yena. Menzele zonke izinto ezikhonsena yena. Yena zibonele ngezi zinto ezingezinto. Ngoba kaloku wayenza le nto kuzawumiwa pha ephatini kuthi babizwe ootatomkhulu uba bakhona kuthiwe zeni jonga umntakabani ngoba wenze le nale nale. Elo xesha le nto ingqubana nale nto kaThixo kuwe. Amen bangcwele. Progress yakho ayihambi ngoba une-altar ubizwa kuzo. Kanti i-altar simele ukubizwa kuyo yile. Araboshikalabasaya. Robokoshatalabasaya. My God. Bangcwele, uThixo uyakhulula. Akhulule free. Uthi jelele. Ah my God. Yesu. Ngemvume yakho ntombi. Ndicela babize baze ngaphambili. My God. Ndicela baze ngaphambili. Shipharabosha. Rukukurubasha. Ay. Khona Yesu. WaseNazaretha. Khona Yesu. Akumkhululi. Mighty God. My Jesus. Orobokoshatalabasaya. Rekabalabaya. Baba kabakho. Wabasabela ngelakho igazi. Wabathenga. Wayingcwele. Thatha indawo ezimpilweni zabo. Sanctify them, my God. Sanctify them, my Jesus. Oh, Moya wenyaniso. Moya Baba, Moya wamandla. Moya wokuphila. Moya wecebo. Moya wamanzi. Moya Rababoshatalabakofia. Rababosatalabayanda. Rabakoshaya kapasaya. Ay! Ezangcwele thatha indawo yazo. Yazo. WaseNazaretha. Orabakhosaya. Babayesa Yesu waseNazaretha. Khulula. Free my God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. In the name of Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Jesus, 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 Jesus. In the mighty name of Jesus, the name that is above all names, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, Lord, in the mighty name of Jesus. Abasethi Nkosi yamakhosi, igama likaYesu waseNazaretha, in the name of Jesus. Abanegama likaJesu waseNazaretha, abasiyathandaza bayigcwele, thatha indawo yamakhosi, egameni likaYesu Father, in the name of Jesus, Father, Rabakosaya, Rababasa, Baba ngegama likaYesu waseNazaretha, thatha indawo njengoThixo. Baba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, Baba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba ngegama likaYesu waseNazaretha. Thatha indawo moya wenyaniso. Baba, she surrender all unto you, my God. In the name of Jesus, the name that is above all names. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba ngegama. Ghost. In the name of Jesus. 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 Igama likaJesu waseNazaretha, moya wenyaniso, moya kaBaba, egameni likaYesu waseNazaretha, nceda abantwana bakho Thixo baphumelelise Nkosi ukuze baboyise ububi bolendawo. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Oh yes, Lord Jesus. Mathaphayilibash. Rabokosa thaphayisa. Rababosa yanda rabasia. Ribababasa yanda. Ribayanda rabasia. Father, in the name of Jesus. Egama likaJesu waseNazaretha. Oqaletha thina Nkosi. Baba ngegama likaJesu. Baba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya kaBaba, moya wamandla, moya wokuphila. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus. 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 Baba ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba sithetha amandla enkululo egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we pray. Father, in the mighty name of Jesus. Baba thatha indawo Thixo wethu namandla. Yenza umsebenzi Nkosi yamakhosi. Baba nguwe Jehova khululayo. Thatha indawo Simakade sezulu. Esaqhubeka abantwana bakho. Banyathe egameni likaYesu waseNazaretha. Father, we pray. Jesus' mighty name. Yes, Lord. Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Egama likaYesu. Egama likaYesu. In the name of Jesus. Amadini eziwenzayo iintlanga aziwenzeli Thixo. Ukuba kukhona abantu, njengoba singazani kangaka abathandekayo, ekwenzeka uba enyanisweni sebebophelelekile kwezi zinto ngandlela ithile kuba bengabantwana babazali, abanye banezinto nabo abaziqondayo uba ingase singaziboni ezo ntambo zisesinqeni naloo magqisha nezo mfele zisesihlahleni. Cela uziqhawule, uzikhuphe. Uba ukhona umuntu onayo loo nto, ukuba sinawuphuma lubala sithethe ngayo kakuhle, ukuba akuhlangani nale nto ozimanye nayo wena, akukho kuwe ukwahlulela. Ezo ntambo noba zisesinqeni, naloo mafele, noba sentanyeni, noba sedroweni yakho, kwirez ohlala kuyo, thatha loo mfungumfungu usathana akonektana nawe ngayo, idityaniswe nomlilo. Uba unako, uze nayo, sikutshisele yona phambi kwamehlo wakho. Thatha ezo zithixo zihlambelayo, ungabi nantloni, susa ezo ntambo, susa ezo ntambo, ezo zinto, loo mikhuba ikwenza uphatheke kakubi, ziinkanuko ezingumhlobo, ngoba zikonekthene with the marine spirit, umoya weenyoka. Holy Spirit, haleluya. Sizothathela isidlo senkosi, kodwa before siyofika apho, bathandekayo, ngokukhawuleza, uma umfundisi uLonto usazophinda abuye. Hallelujah. Ya, uzabuya. Ngoba ngoku ukhulumise indaba enzima, futhi njengoba sishumayela nje, uqaphele uba siyithethi into siyishumayelayo nguYesu emhle, nezinto abantu ababazifumane, nee-blessings, singakwazi ukohlula into abantu kufuneka basuke ezintwenini na eziyibambayo impilo yabo ne-progress of their faith. Abanye abantu base-connected kwiinkonzo neenkolo zabazali babo zingakholwa bezazi, so we need to renounce that and senze sure ukuba intsindiso yahluka and uyakwazi uba nesibindi sokuyimela wena. Ndayimela mna ekhaya, yafika nam ivangeli ekhaya, yafika nam kulo mama, bandizonda bayeka, namhlanje bathi tata. Haleluya, haleluya. Ebuntwaneni bam ndoluswa ndisoluka ngevangeli, okanye ukuba ndingatsho, yayingenilo nevangeli, kuba nalo lalinemihlisela kwindlela enokuluka ngayo. Kodwa kuthiwa soze sithi bhuti, bathi tata namhlanje, abasoze babhuti. Bathi mfundisi, abatsho nobabhuti. Zandibaxele, ndifika phaa xa kunemicimbi ekhaya, ndihlaliswe le namadoda amakhulu, iintanga zam zindiphathela isibindi nemihlehlo, ndihle because ndiyahlonitshwa, ndiyaziwa, ndiphethe ilizwi likaThixo. Kanti ungena kwavangela empilweni yam, kwangena intlahla ekhaya, kwagreda mna kuqala. Zange bekho kuthiwa kwagreda phaa. Into yokuqala uthatha igama. Namhlanje endlini yam kukhona amagqwetha, kukhona oogqirha, kukhona abanye bezayo namakhosikazi athwasa isidanga, bonke nje amandla evangeli. Ekhaya ndiwoqala udrayiva imoto ethi zoom zoom. Fika ndihamba ngemoto, kuyabhelela, kuyabhelela, kuphuma dade uba noomakhulu babe ngenyawo. Fikile ibhelela lapha, funa namntu ke apha ekhaya. Amandla evangeli siphumela ezintweni, bazalwa, bamadimoni esilwa, kodwa kubalulekile ukuba mamulethu uphinde ubuye, ngoba ithi into engumbuzo ngoku: waphuma kanjani lo mama kulaa nto? Ngoba seyisela apha, ngoba uchukumise imicimbi esichaphazelayo siluluntu. Andazi uba nawe usafuna ukuye ukwenze nje uba uLord wewe umama kufuneka aphinde abuye, akhayichazi uba ye mama uthi kuyaphumeka, so. Noba kuyaphumeka njani, andifuni ndichaza ngokwam. So that ahambe kunye nathi ngolayini, kuba siyathanda ukubanjwa ngokucicana. Ufika umuntu esenesindisiwe kodwa akayimayindi le yokudla amadini.